wha noa noa e tamatanga. So se taimi e te itai, e te whasi aia. Ana le ai le ta whanau, ua lewa no o walu o te leto e sau. Whaa, noa noa le anganga, talu ai o le nei, mafutana, se ainga, na whaa vai le alofa, a o lea wasuia i sauanga. Ai a vea, ia o le nei pese, le fia taku atu se manatu. Ali ia o polonga, i lo fasi soa. A o fea foi o le tatau tonga, na e tau tino mai e te alofa. A o le nei, ua sui ai lama ai, ai se a e se i e tau mai. Polonga, bea ita, i le whainga o le whatu ainga. Ai mai se, sia ta whanau, ina ia o la malolo ina. Ralu e bea, i le au malepo, esa i li malo. Ta te musu i se ainga, me i o la whanolo. O nei mea umai te leilo aina, te whasi au pe a e ita. Polonga pea ita matinga ina i aso ta itasi. Yesu e se i e la mea i. Solo, solo, ea o umanatu. O te nofo, e o le a o walu. Se ua whaingata, una o le tawhana, se manua o walu, o te leto e salu. O ulangona ia o te fia tau atu, i whaali mai au so manatu.